Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku na bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riba. Oyentenan bon tardi. Saludos di parti di Nos Ke Boneiru Bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Nos tabata tardi trobe na Vos di Boneiru 94.7 FM. Un dia mas, un tardi mas di informashon i konsientisashon di parti di Nos Ke Boneiru Bek ku nos programanan di riba djaluna, djarason i djabièrnè di sinku or dja tardi na Vos di Boneiru 94.7. Awe tardi ta un tardi kaminda nos ta kombersá atrobe ku dos invitado. Awe tardi ta miembro di e komishon NUCAP, e komishon ku nos a lanta fin di aña pasá pa pone Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon i a wòrdu formá parsialmente pa tres partidonan ku no tabata den gobièrnu, no hay asiento, ku tabata e partido di Susi Thodé ku ta e Partido Revolucionario Boneriano i tambe un Union pa Pueblo di Aliano i Emereciano i tambe e Frente Social Progresivo di señor Robby Beukenboom i asina nos a introdusí un trayekto nobo den nos sistema na Boneiru aki pa nos ke kuminsá kombersá riba Un tema ku den pasado nos historia nos ta papia riba dje mashá. Nos ta papia ku e Nashonnan Uní, nos ta papia ku e di nos derechonan nos tin ankrá internashonalmente, pero nos a disidí ku nos tin bai hasi un intento frontal pa enfrent'é i desde ei nos a invitá e partidonan aki ku nos a mira ku nan a tabata desidido ku ke Sostené nos riba e lucha aki, riba e kaminda aki. Huntu ku nos betardi ta Robby Beukenboom i tambe señor Audi Frans ku ta visepresidente di parti direktiva di Frente Sosial Progresista. Robby bon tardi, Audi bon tardi. Bon bini. Danki James y tambe un bon tardi na Feliciano. Pa mi ta un placer pa un bia mas ta den e programa aki manera nos a priminti, manera nos a acorda. No tin, mi mester bisa mucho cos mas, James a bisa tur cos na principio, pero mi ke recorda tur cu ta sigui nos pa scucha bon loke Sidney Martin ta bisa ora cu ne introduccion di e programa. Ku e ta splika bon kla kiko ta e, la mi yama nan, benefisionan, kiko ta e balor agregá di subi e lista di paisnan sin gobernashon propio di Nashonnan Uní. Anto ke añanan ku mi tin den politika mi por sigurá boso ku ne balor ta grandi. No kere ku nos ta kinan pa hasi politika, pa gaña bo, pa pa instiga bo, no. Nos no tin mester y no tin ningun ganashi, no tin ningun beneficio, no tin ningun necesidad tampoco pa esey. Tur hende a mira ki color Robby su cabey tin, hasta mi a laga e barba crece te pa mira ki color e tin, ke mi no tin ningun motibo pa den e fase di bida aki bin cu storia. Realidad ta cu e tin su beneficionan y nos ta spera sinceramente cu no awe so, pero den transcurso di temponan cu ta bin, cu nos lo por sigui splica y trata di convence abo cu e trayecto aki ta di hopi, hopi importancia y cu e beneficio pa nos tur riba e pida baranca aki, Independientemente di kua rasa bo ta, di ki nashonalidat bo tin, di kua partido bo a vota p'e semper lag'i vota, anto kua religion bo tin tambe, tur eseinan den mi humilde opinion ta sekundario. Sigur sigur Robbie, hopi danki. Prome nos bai over pa Audrey. Nos ta pasando dianan aki dichonan di Martin Luther King Junior ku ta nos a siente luna di januari ki pasó januari el a nase. Januari tambe nan a dekreta diesocho januari òf e di tres djaluna di januari komo un dia nashonal liber. Na Merka, si, un di paisnan mas poderoso na mundu manera nos ta bisa, nos sa ki balor e manera ki su kuminsá su konfrontashon, kuminsá su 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 dedikashon pa bringa pa derechonan sivil. E tabata un hende ku ta tabata un tabata aktivá a protestá pasifikamente. Esei tabata un di su kosnan. E tabata papia kontentamente, kuestioná tur kos kritikamente, anto prinsipalmente e parti di diskriminashon di e hende di koló. Esei el a bringa ful kontra dje. Te mira koló el a yega ku su kurashi, pasobra kurashi un mester tin i pa bo sa ta algu bon bo ta bringa p'e. Anto esei ta el a keda pa historia tambe. Awe tin un dicho dje ta bisa asina aki di Martin Luther King ta bisa si bo no por bula anto kore, si bo no por kore anto kana, anto si bo no por kana anto gatia. Pero maske kiko bo hasi bo mester sigui move pa dilanti. Esei ta dicho ku nos ta mantené pasobra nos a sigui, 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 sigui. Wak nos sinta aki na bai Robi. Ni un paso atras. Wak nos sinta Ni un paso atras. Hopi ko pasa pero nos ta ke tu bai Robi. Claro. Audrey, Frans, Bon, um, bon tardi, bon bini. Danki James. E bon tardi na e radio oyente-nan y esnan ku ta sigui tambe via e live stream. Ta un placer di sinta hunto cu, laat nos bisa, awor Robert menciona cabey blanco, ta mira Feliciano tambe su cabey blanco ey, James tambe tin un poco blanco ey. Ma mi ta, pa mi ta un placer y manera cu e propaganda a bisa den prome y James tambe a bisa, Robert a mencione cu nos ta banda un lucha pa bienestar di Boneiru y pa mi ta un placer di ta aki. I awor e James a menshoná di Martin Luther King, ku tabata un hende en bèrdat ku a bringa pa hopi derecho i kosnan ku hende tin derecho riba dje. Ku bai den historia ta bai muchu largu, ku ántes na Merka tabata tin hende koló skur nan ta hopi apart, hende blanku nan tin hopi poder i ta tin sierto estadonan ku tin hopi kos. Esei i e lucha di Martin Luther King, ta tin mas tambe, Malcolm X. Hopi hende ka lucha y no poco dia patras tambe por tin abo tambe cu ta tin dia di Betico na Aruba tambe cu tin un palabra ka usa tambe cu si e cay na caminda sigui ke lucha ke pega e bandera sigui ke lucha y esai tambe nos ta nos ta bezig cune pa pa sigui ke lucha. Ora, hopi danki pa bo ta hunto cu nos awetadi. Ta hopi importante berdad pa nos cuminsa combersa riba un otro tipo di tema cu lo ta importante pa cuminsa pa nos futuro. Pasobra awor ki wak bon con mi ke bisa ni Bonaire, Bonaire parse cu tur hende sa ha asina ta, asina lo keda. Aunke no ta asina, wak kon e otro islanan ta a desaroyando, wak kon nan tambe ku ta den asina, usa kon asina. Ya, boso mes, boso ke, boso falta, boso mes kohe, boso mes hasi kiko. No pa papia kontra nan no, pa nan, ma kon nan tambe na momento aki kon Hulanda su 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 power ku e tin a a a a kuminsa domina nan, kuminsa infiltra nan, kuminsa mishi ku tur nan kosnan ku nan tabata tin. Ke manera di lokual nos ta papiando aki ta Netamente un direkshon kaminda nan tur tambe a kuminsá wak na e momentu aki. Nan tur a kuminsá wak Nashonnan Uní, kiko por hasi. Ke men di den kuadro ei mi ta kere nos ta nos ta na ora, nos ta na ora. Eigenlijk nos ta kana un tiko dilanti kaba no bisa riba e desaroyo ku tin bai sosodé riba tur islanan aki. Si, e tin bai sosodé. Tin dos kos hopi importante ku Nos a nan dilanti, so e biaha mesa Boneiru ku Bonerianonan semper atras, no? Segun nan. Anto ami si ta kere fielmente ku e e pasobra ta hopi duru pa guli kon un pais ku ta supos di ta madre, mi a bisa ku nunka, hasta un mama kalakuna ta mihó, ta usa un pandemia ku a dal tres isla durísimo, Sint Maarten, Aruba, Kòrsou. Nos por dentro detaye cual a dal mal duro. Ata Aruba ya cu cinco caso di un variante nobo a usa un momento cu un pais ta dobla na rudia pa impone su dominio. Xilofono. Corecto, pa aumenta su dominio. Mi ta keda bisa cu Sint Maarten T'esun ku mas a sufri pasobra lo haña dos biaha ku lo sinti e sabor amargo kon e pais madre ei. Mi ta bloke e us'é. E orkan bo kema no? Irma, orkan Irma, un de orkannan di mas fuerte ku a pasa riba e isla. Laga un desaster atras kon Hulanda keda para riba. Bo a mira kuantu gobièrnu a kai tambe ku kuantu kuenta bin asta elekshon adelantá ta tin. Bula mei curá, anyway, un desabilidad, un destabilidad. Nan a pone presion enorme riba nan. Enorme pa loke nan yama integriteitskamer. Anto ora bo papia hopi esei por ta, ah, mire, Robin ke pa controla integridad. No ta berdad. Pero e gobierno ke mayoria di parlamento nan na Sint Maarten ta tin simplemente problema ken ta esun ku ta controla. Anto ki ora i dikon? Anto na un momento dado a buta preshon riba e gobièrnu ei, si ne no aseptá e norma ku e kondishonnan di Hulanda, no ta yuda pa rekonstruí e isla despues di e orkan devastador ei. Hospital plat, GB ku ta nan wèp plat. Keme lugar sin coriente sin awa, aeropuerto plama na pida pida ame bai ta den tent bu ta ba Si si mi tambe bai nan me acorda no bai saba un dia mi kier sa den tent si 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 daknan ranka esunnan ku sa di isla riba i ta hopi antiano ku sa hopi boneriano tra riba e lugar ei ku sa sa di kime papia ante di dos ronda di dobla bay of dobla bo no trapa bo ora bo a dobla kaba ta covid anto. E imagen di Hulanda ei-fo ta nèt kontrali. E ta nèt esun ku un por mira un pushi pasa ku un raská ku mester kuhé hib'é dòkter un tal oe, un kachó karpata mester kuid'é. Ta esun ku aki-fo ta e imagen di e pais di mas mihó i mas demokrátiko ku tin na mundu. Mira kuantu desaster ta tin poko tempu na Eindhoven, Rotterdam. Kimamenti outi polis ku manda mei piedra mi no mester ke ta bon pero mira kon paisnan ku ta pretende di ta demokratiko liberal ku tur kos por mira kon kosnan ta sali for man masha pisa riba nan no oke awo bo ta mira ku segun ami. E grado di entregamentu di gobernashon propio, paso nos lucha oki ta pa bai riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Korekto. Mi ta bole ripití. Na aña 54 a firma statut. Na aña 54 Politiconan Antiyano hunto cu esunnan di Hulanda a logra convence Nacionnan Uní cu e grado di gobernacion propio ta asina halto cu por baha e seis islanan ey for riba e lista y numa nos a wòrdu baha. Aina a sigui, aina a sigui, aina a sigui, nos ta akinan cu tres di e islanan cu a bira bes. Ta municipionan special ta hopi nomber tin, pero en todo caso cu ne cu ne entrega di gobernacion propio na na e. ex kolonisadó pasobra ta esei te ta inmensamente grandi. Aki rato nos lo papia riba e ultimo nombrashon di un eilandsekretaris hulandes. Pero nos ta laga esei. Sí, na final nos ta Sí, bai sí. bai bai Save the best for last. Sí, nos ta bai No? sigur sigur. Ok, bon, bon. Laga e cherry pa nos put'e riba e bolo na final. Awo, e grado di entrega di gobernashon propio, Autonomia nan ta yam'é tambe, disidí den bo propio kas, disidí riba bo propio kosnan, demokrasia, hopi nòmber tin p'e. Otro ta disidí e pa bo. Tin ora ta konsultá ku bo, tin ora ta imponé riba bo. Bon. E grado di e tres isla bèsnan no tin diskushon. Nos ke Boneiru bek sa mihó ku tur hende efo, pasobra e tin años ta kana e trayekto. E motibu ku awo el a reforsá ku nos ta pasobra ku ta un trayekto ku ya kaba awor spliká hopi bia. Realidat ta ku a Rekordá fondo, un gradisimentu na tur ku a yuda efo. Nos di FSP a yuda, pero tin hopi mas danki na tur. A kana un trayekto di bin ku un investigashon di un rapòrt ku un Corbin, señor Corbin ku ta un profeshonal sigur, un hòmber nasé na Islanan Virgen, Karibense e ta. E tin su yabinan pa abi porta na Nashonnan Uní, esaki ke bezig kuné a traha un rapòrt, pero danki tambe na un referèndum di 66% ku esunnan sintá aki a para su tras. Bon, tur e ayuda pa bo tin e ingredientenan pa bo por kushiná e kuminda ku yama e rapòrt ei. Anto e rapòrt ta traha master awor ei, anto hopi ta bin loke nan ta yama next level, e next step, e próksimo paso. Loke loke ku James a kaba splika na prinsipi, nunka para. Por gatia Gatia nos ta sigui, por Robbie. gatia me no bai dilanti. Nos a dura mas ku dos aña, Robbie, pa buska esei. Nos no give up. No, Sa no ta fácil. kuantu hende, kuantu kaminda nos a bai, kuantu poneu nos No, claro. bek, bek, pero nos a Claro. Cuero se bin bek. En todo caso, en todo caso, Hulanda leu fe contento ke ke proceso na. Pero ami tin problema. Ami tin problema. Ami boneriano mi ta, mi sa resobranan ku a den politica. Ami sa ku mi tata den anterior mi mama di playa ku mi come funchi yuana. Esei mi sa. Anto papiamento mi papia tambe. En todo caso, bira man. Bo ta mira ku tin un kambio. Den mi humilde opinion, mi no ta bai hasi muchu kos ku newoke ainda, pasobra mi sa ku nos rumannan tin hopi problema ku covid, nan shete sinti la mi meta dirigí den otro direkshon oki. Pero den mi humilde opinion, ke tiki eksperensia ku mi tin, la mi am'é tiki, pasobra mi sa ku struktura estatal ku Nashonnan Uní ke trayektonan aki no ta fásil, no ta pa prèt ta papia ta paga meneer Corbyn aki montantenan ku no ta bou tampoko, ta e ta duna nos redukshon. Pero normalmente ta montantenan haltu, paso pa nan tampoco e no ta facil, nan tin cu investiga, cada situacion ta diferente. Claro cu tin base, tin cosnan basico. En todo caso, den mi humilde opinion, e paisnan autonomo n'e momento aki, despues cu Hulanda dobla n'ey, Ainda por ta tin mas transha na caminda y tin un variedad nobo a lanta cabeza ey. Yo sa kico te pasa. Kico tin su trae trobe. Correcto. Tin eleccion na Hulanda, tin eleccion na Aruba, tin eleccion na Corsou. Mi no sa kico ta bay sali fu e tombola aki. Bon, realidad ta cu den mi humilde opinion e islanan aki tambe tin ingredientenan pa cana den direccion di suberliste. Pasobra despues dies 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 tur cos a cambia. Ba mir'é tambe. Den desventaha. Claro. Den retraso eigenlijk. Claro. A bin problema riba tur isla. Tur isla a sinti golpi di dies dies dies. Bon. Ora laga nos bisa wel. Ami ta kere fielmente ku e tempu ta hechu. Mi ta spera sinseramente ku tin mas partido polítiko ta skucha nos, tin mas organisashonnan no nesesariamente polítiko tampoko, sindikal, sosial, deportivo, hopi tin, grandinan, hopi tin, ku un bia mas e akuerdo ku nos tin den UCAP aki ta habri porta pa boso tur. Ke men di, Bo ta sinti mi papia muchu politica tampoco, pasobra ta un lucha cu segun ami e beneficionan ora bo subi riba e lista ey ta grandi. Dicon? Pasobra e pais madre, e por ta Francia, e por ta Portugal, e por ta Inglatera. E por ta Francia. E por ta, e por ta Merca, Puerto Merca Rico, tambe, Merca. Merca tin un par di nan E, pa e por ta Puerto Rico. cualke, e por ta cualke. Tur ei ta haña nan cu un obligacion via cierto medinan cu tin, criterianan cu tin, cu tur aña di nobo nan tin cu raporta. Anto e raportahe ei por buta un spil basta mahos tin ora dilanti cara di e conosedor. Cu tin un cara masha bunita na e momento aki. No, e cara mas bunita pa ei fo ta Hulanda tin o ta pretende di tin. Ta pretende di tin. Anto mi ta kere ora ku tur respet ku no mester buta un rasgo un ko, mi ta bisa un mester pasa machete den e karni na, pero un kui mester gaña rasgo un yata un tuna un ko, un baranka ki ta un zeapel ki ta mester rasga un rato ei pa decha penshon di nos grandinan, pa decha nos kamindanan. Laat mi keda na un rato. Dikon na Hulanda si tin rijkswegennan asfaltá? Mi mira un brug no, banda di Tilburg nei, pa konenchi ku hert krusa. Di un mondi pasa bai otro. Wara, wara, wara. Brug pa konenchi. Brug, brug pa bestia. Over di un riu? No, over di un snelweg. Over un kaminda. Un autopista, si. Dor ku ta un kaminda ta pasa den mondi. Si. No? Si. Ami a mi un mondi, pa no mondi auto bon. Si. Anto e auto na pasa ku speed haltu, pasobra Si. un snelweg e ta, un autopista Si, e ta. si. Anto dor ku e bestia ei, e marmota for e konenchi, ku tur respet pa e, mi ni nada kontra nan, ku no kier humita, mi ni nada kontra bestia. Bestia kuminda. Na traha un brug e Na traha un pasa. brug e bestia nan pasa pa auto un trapa nan. Pero por ta tin polis pa dirigi nan tambe auto Bo banda. sa ta esei so falta. Mi mira stoplicht pa e bestia nan. Pero loke mi ke bisa bo ta Pa dirigi ku nan na su Boneiru brug. si no koe kai no kore kai den buraku. Kibra tu kon. Ke men di ku ku unda e e e banki di Bijkerk igualdat ku tur e luchanan saka mi pasport den Eilandstraat esaki ta e trayekto. Esaki ta e trayekto no politico di wega di partido di tuma bo voto gaña bo. Esaki ta un pueblo completo Robby. Esaki ta Nashonnan Unia, ta e bandera ei. Ta un pueblo. Ta henter mundu. Ta un color Un organisashon mundial. Anto mi ta kere te einan bisando ku mi ta kere ku n'e trayekto aki ta un trayekto ku en todo kaso tanten mi sobra un tiki rosea den mi pulmon. Mi lo kere para su tras, paso mi sa ke ta bon pa abo ku ta skucha nos di for. Tremendo Robert, hopi danki pa bo pa bo manera di wak e asina ta, asina ta, no kita nada afo E ta dificil. No, ta asina simpel, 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 one way. Audrey, mi sa ku nos a kombersa kasi un biaha over di e trayekto aki, pero. Mi ke check Audrey kon leu bo a bo mes a informa bo mes of bo a investiga of bo tin un bista riba dje kiko e ta encera anto si bo si bo mire bo mira ke tin balor pa Boneiru bo mira ku e tin ke men pa bo partido tambe ku bo PCDJ ku e lo tin un un komo e tin un balor pa boso pa pa ta riba e lista. Den bo mes bis, den bo mes manera expliqué. Ok, Robby mes a papia hopi amplio wor ei, mi kere mas ki rato los bai amplio un tiki mas. I wak, esaki ta kos bon, paso fuera bo por disidí den bo mes kas, ta kos bon no. Ku otro ta disidí pa bo, James ta ta laga un hende djafó bin disidí James su kas tòg. Ke mende si nos por disidí den nos mes kas lo ta hopi mas mihó. Sowiso tin kosnan ku pais madre lo tin yuda bo kuné, pero si kosnan ku bo mes por hasi lo ta hopi mas mihó. I investigá mi a kuminsá di mes ami ta nobo den polítika mi ta Robby tin hopi mas tempu. Bay blanco. Hopi mas. Hopi mas sabiduria den área di área polítika i sobrá kosnan. Pero mi kuminsá investigá e ta e ta algu bon i nos a sinta tambe. E ta e ta algu bon sigur pa Boneiru. Wonde pa mi so ami tambe ta unu ku a vota tempu ayá. Referendum. E den referendum. No. Mi tambe ta unu ku a vota pa no. Wonde i i ya nos tin ku sigui ku e lucha. Paso paso nan respetá bo no niun ora so. Bo comprende James ke men nos tin ku sigui ke lucha i i mas ke rato Robby lo por amplia un tiki mas pasobra pa bisa bo frankamente ami ta nobo den politica pero mi ta volg hopi kosi i mi ta purba na mantene mi mes informa pa sa kiko ta gana i kiko ta bon i kiko no ta bon i esaki ta algo bon sigur. Si, asina mes e ta. Danki Audi pasobra ta asina mes e ta pasobra si wak bon tur e beneficionan cu tin fe cos aki di pa nos logra e cos aki ta beneficio so tin fo'i dje. No tin nada cu awe lo wordo kita fo'i dibi cu bo tin caba. Solamente bo lo haña cosnan acerca. Ke mente, anto no a no Boneiru so, abo como hende de isla. Pasobra hende de isla ta esun nan wak prome lugar cu nan ta nan ta bon kico mester drecha pa nan, nan tin bay drecha nan cosnan, e palabra drecha no, mehora cu nan a usa shem. Tur siman, kada kada siman a bin ku mehorá, mehorá, nan a duna sèn pakiko duna sèn, duna sèn, nan a duna sèn, nan a mehorá, pero ketu bai nos a bai yendo patras. No, pasobra nan no ke yuda strukturalmente, pasobra ku bo mester keda dependiente, wak ta lógiko, wak, anto awente dia, pero politika ta gewoon un buki bieu ba koe pas un paña redje kita stòf. Hinka un par di kos den asina ki kla. Mas dependiente bo keda tur e akuerdonan ku den isla pais outónomo a firme no ta gewoon un hangua di heroina bo hinka den bo vena pa bo keda mas dependiente di un otro. Anto e otro por ta kualke, den e kaso ki ta Hulanda. Bon. E otro un punto ta esaki, ora James ta bisa ku bo no ta pèrdè nada. No laga no hende gañá bay for, no papia nada di independensia, no papia nada di sali feulá ni nada. Skucha bon kiko nos ta bisa. E subimentu den lista ei no ta benefisio so so e tin pa bo. Laga nos splika. E lista ei hopi bia ta islanan chikitu den Pasifiko na aya. Den Karibe tambe tin hopi. Tambe tin. Nan tur ta chikitu i ki ta pasa ta e e organisashon grandi di Nashonnan Uní ei, di tur e pais ei mundu ei den dje tin un divishonnan tambe, un sektornan ku a sigui e e desaroyo di dekolonisashon. Kiko ta dekolonisashon? Tempu. Di kolonisadónan ku ta baha ku barki pirata, ame pirata mi yama tur, ta baha ku e partinan grandi di mundu, p'la mi keda na Afrika un ratu, anto a disidí di sinta nan mes un kaminda na London, na Paris, unda ku ta einan, anto a la strepi na e kontinente afrikano einan, a hon parti riu. Korekto, korekto. A kohe mane un Kongo nan ki partié na dos. A koe mané un esun bani bani Cabo Verde, Guinea, koe Guinea partié na tres. Hoy bia bo ta nan ta hala liña gewoon laga riu kai den un banda di e pais. Ke pasa ta ke otro ni awe ori. Nan a gewoon koe tera mas fértil nan mand'é pa un pais, laga e desierto pa e otro. Di mes e otro e bai tin hamber. P'esei tin tantu guera asina riba e kontinente ei. Bon, ke men deliberadamente. Of inkonsiente tambe por, sin sa mió ta sinta den un kantor na paisnan grandi tur na bashkudá shala liña, anteori despues di tantu problema riba e kontinente ei, nan a disidí bin kuné e sekshon ei di dekolonisashon pa dirigí i monitoreá e kos poko mas. Despues a bin tambe esun ku bo ta subi riba e lista pasobra bo ta ba chikitu, Mi ta gusta usa e palabra swak, pero en todo caso bo ta menos fuerte ke pais madre, colonizador, cu a bin saca tur bo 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 rikesanan, a bende bo hendenan, pasobra ta esei haci cu Africa to, bende bende hende, paske no tin keda sconde cu nan, ta comercialisa, a comercialisa ser humano, bon bon, tin ta trata di sconde, tape di tur soort manera, ta prohibi ta pa tape tipico nan, en mes di laga nan bira. Un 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 cadena mental tampoco pa stroba bi desaroyá, pero mester ta prohibí pa tapa nan sconde nan sí, paso si no bo ta falsificá historia, esei no Bo por. cana un direccion robes, bo Bo ta no cana por falsificá historia, bo berdad bai ta direccion berdad, robes, bo mester haci otro. Bo si bo ta ke, bo mester bo mester a bende hende, pero en todo caso, bo ta haña cu e lista aki, ora bo subié, ta beneficio so so bo tin. P'esei e trayekto pa subié mester t'ei. Dikon un bia mas Nashonnan Uní ta monitoriá kiko e progreso i e desaroyonan bo ta tene seti ta bis'é na prinsipio tambe di nos hendenan lokal pa bo no keda atras paso ta pruebá ku riba e ku un di e motibunan dikon ta bo ta subi riba e lista e ta. ku na na término lo dura poko, ku poko poko bo ta disparsé. Poko poko bo ta bira, mi sa yam'é oreo, mi gusta yam'é oreo, ba pretu pafó, blanku paden. Ke bo a mira hende e karibense ta, pero ora bo papia kuné e pensa blanku blanku. E pensa manera pais madre pasobra nan a brainwashe unu. Number dos, nan ta mata bo kultura. Semper mi ta kueda usa di Rincon komo ehèmpel. Tabata masha fásil pa mantené fecha liber, ta masha fásil pa entregá e dia liber, laga e keda liber, pero deliberadamente kere sin bo tin hopi hende ta mir'é. Pero su meta ta pa mata bo ritmo, bo músika, bo idioma, bo menú, bo tayó, bo kuminda, bo kustumber. Tiki tiki despues 20 aña te ora ta dura un generashon, depende kon fuerte bo ta pa oponé, ora bo nenga di laga bo kultura muri. Mi ta kòrda kla kla riba un di Boneiru, diputado di Partido Demokrat riba mi instrukshon a bisa si bo laga bo entidat muri, abo ta e promé ku ta e kulpabel. Pasobra abo a laga e muri. No laga otro mat'é. Abo kómplise. Klaru, klaru. Pues subimentu den lista e tin masha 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 hopi benefisio, no solamente pa bo ententidat, pero e tin e tin benefisio material, e tin benefisio sosial, e tin benesio finansiero. Mi a usa e kami Rijkswegennan komo ehèmpel, pero nos por kohe masha hopi ehèmpel mes. P'esei mi ta kere fielmente, si mi mag duna un konseho, pasobra no ta un konseho di voto, mi n pidi bo vota pa FSP, mi n pidi bo vota pa Audrey, ni pa mi, ni otro miembro riba lista, mi a disbisa bo ku segun ami e trayekto aki, mi ta trata di splik'é tambe, e trayekto aki ta un trayekto ku nos tur riba baranka aki mester bras'é, pasobra e ta bon, e no tin nada malu den dje. Asina mes. Nos ta bai un break. Despues di break nos ta sigui kombersá ku Robby Beukenboom i tambe Audrey Frans, miembronan di e partido FSP ku manera Robby ta splika ta lo kompañá nos tur riba e kaminda direkshon di Nashonnan Uní pa bai bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon. Ta algu bon pa nos tur. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos Kier Boneiru Bek no tin nada di aber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié. Di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Si, nos ta e bek. Nos ta e bek den nos programa Nos Berdad. Nos Berdad na Voz di Boneiru 94.7. Awe tardi kombersando ku señor Robby Beukenboom, lider di FSP, i tambe señor Audrey Frans, visepresidente di FSP, ku ta desidido pa sigui huntu ku nos e kaminda di un kaminda mester nobo, pasobra nos no a kane den islanan aki seriamente te ainda. Pero nos ta disidí ku esaki ta un kaminda nos ta kana, banda di tur otro kos tur hende ta hasi, pero esaki ta un kaminda nos lo, manera Martin Luther King a bisa, si bo no por bula, kore, si bo no por kore, kana, si bo no kana, gatia. Nos gatiando lo sigui bai pasobra ta aina nos a mira ku al final manera e kos ta pintando aki, no manera pintando, manera el a kana, kana, kana tur e añanan no tin alternativa segun mi, no segun mi parse no tin alternativa, parse ku no tin otro manera pa nos haña Hulanda pa ta responsabel. Pa e duna kuenta. Pasobra den tur, den tur relashon, den tur kos, trabou, tur sort di kos tin un, tin un hende ku, mester un hende pa kontrolá otro, mester un hende pa chèk ke kos bai den bon direkshon. Den kaso di nos, nos ta tin hende pa chèk nos nunka, ke mei den nivel mas altu. Hulanda a hasi des asi, mester tin a bisa den su kos, a bira Dios Todopoderoso. Anto aki e lo tin bai duna kuenta, tin bai raportá, nada otro, no ta guera tin, no ta matamentu tin, nada ku nai, no ta kon e tin bisa e tin bai pone riba papel esaki mi a hasi na e isla e aña aki riba e tereno di di sosial, e tereno edukativo, e tereno ekonómiko, ekonómiko skucha bon, e tereno di desaroyo, desaroyo esei palabra nan no konosé, esei eso nos konosé, ekonomia i desaroyo, pero esei tambe nan ta bin duna kuenta di dje, tereno di kultura, e tereno di derechonan di nos komo pueblo, ke manera ta algu simpel. Robby, Audrey, awor. Dis pa mi bisa un rato riba esei James. E ta un derecho ku paisnan sin propio gobernashon tin pa subi e lista. En ta un fabor, en ta un menasa, en ta un en ta un guera, pa bo usa e palabra guera i no. Un bia mas ta e e organisashon mas poderoso di mundu ku ta Nashonnan Uní ku tin diferente divishon, un di nan ta pa protehá abo ku ta chikitu. Abo ku tin tiki di bisa, bo a splik'é masha bunita wey. Ta masha normal den un kompania grandi ku tin doño di trabou ku ta disidí kiko ta e produsí, kiko ta e strategia, kuantu ke pa e kompania krese etsetera. Pero e tin un sindikato ku ta representá e trahadónan tambe ku ta den e desaroyo ei, den e produkshon di kapital ei i produktonan ta wak pa e trahadó ei ku ku na su turno e ora i su famia etcetera tin sierto derecho pa garantisa i tambe e doño di trabou e ora tin garantia ku e tin e hendenan pa produsi. Ke menda asina ta den bida, den saludat tambe bo tin e kamindanan ku bo por keha ora algu bai robes, asina bo tin ombudsman, asina den mundu bo tin hopi organonan ku kaminda ku esun ku haña un servisio malu òf haña un maltrato òf haña un abusu, e tin un kaminda ku nan por bati na porta pa hiba su keho. Den e kaso aki no ta ningun keho. Den e kaso aki delantá sa kiko tin kumpli kuné, anto Hulanda tin ku raportá. Hopi importante ta ku ora ku nan haña por ehèmpel 2.20 A bisa wèl, asina tantu mi penshon i dbs bai dilanti, asina mi suèldo mínimo a bai dilanti, asina tantu kilometer di kaminda mi a drecha, asina tantu mi a hasi pa protehá integridat di mi pueblo chikitonan, papiamentu, baliamentu, kuminda, ken sa, ken sa. Anto e aña despues ba bot'é bani otro. E aña despues ba La bai wak si ta tin dilanti of adelanto. ba tin adelanto of kiko pasa? Dikon no ta tin adelanto? Anto nan E por pregunta. gaña bo tampoko. Nan por gaña bo Dikon? pasobra bo Ki ta ta e midié. motibu? Nan tin instrumentonan pa midié. Ta yega un dia anto sin avisa bo pasobra nan tin kuenta i duna rason. Na Hulanda ta ta ken Hulanda ta? Ta yega na yega asi tap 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 midi anto raporta bisa loke bo a Sí, raporta i na no ta klòp. nan tin mag di e e e punto E punto ne puntonan hopi importante mi Roy, Robby, ta ku nan tin nan nan tin nan e derecho ofisial Gevraagd of ongevraagd, manera nan bisa no. Ke men di, hopi hende sa ke mi ke men di. Gevraagd of ongevraagd pa hasi investigashon. Pa intervení ta ora e kos sali bira un tiki di mas, pero nan tin derecho di ta parti di un relashon basá riba derecho. Komprendé? Un relashon ke a bira un relashon di derecho kaminda Hulanda tin e responsabilidat mayó, pero nashonnan tambe tin pa kompartí e responsabilidat kuné e ora riba nos desaroyo. Merikano tin un nòmber ku e un watchdog. Sí. E ta vigilá. Sí. Bon. Anto, banda esei e tin outoridat di tambe di drenta, drenta yuda. Yuda, yuda, yuda pueblo, yuda riba kamindanan ku kos a pegá pa años. Lòsi. Sí, p'e kos kana, ku bisa ku tin pobresa na Boneiru ku ta durando tantu tempu, lugá e hende nos bai dilanti mas hende kai den pobresa, nan a bisa no, tur esnan ku nos a manda Hulanda pa yuda, pasobra tur esnan Hulanda a bisa e haña pa yuda nos i nan ta yega. Ora e puntra hepa, nos mes ta cuminsa dedica un parti di esena aki direct pa hendenan aki. Cosnan, cosnan posibel. Si, si, Nan tin autoridad. Si, nan tin autoridad, pero no mester leu ei a cuminsa na raporta. Ke mandi ta un, ta un cos completamente diferente na beneficio di pueblo so. Bon, den e cuadro di e Diskushon kon a lanta ki dia aki, no lanta, lokual ku a pasa siman pasá, a nombra un sekretario di Boneiru, eilandsecretaris, sekretario di Entidat Públiko Boneiru, ku no ta di isla. Mi kier a bisa, ya, mihó bisa, mihó bisa bisa despues bai riba diskushon. Por ehèmpel, awor ta bisa islanan den Karibe ku pa nan komprendé kiko nos papiando dje aki. Mi ta sigui duna ehèmpel. Tu hende por wak isla di Bermuda, por ehèmpel. Bai wak isla Cayman, islanan Cayman. Kon mi duna ehèmpel? Islanan Cayman. Islanan Vírgenes. Manera Bermuda, nan. Nan, como se? Nan calidad di bida, nan GDP, ke men nan nivel di bo standard eleva di bida ta den karen di 90 mil dollar pa cada ciudadano. Na Boneiru e ta binti, binti, den binti ku binti tres. Depende kon nan nan deal kuné tambe. Pasobra tin hende den ekonomia, pero esei ta bai di pueblo. Pasobra pueblo so. Realidat ku Boneiru bira muchu mas karu despues dies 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 ta tin tur e rapòrt di Nibud nan ta hopi rapòrt ta tin ke men asta Hulanda por a skonde esei mas. Ke men di nan nan ta kasi kuater bia na nivel di bida mas haltu ku nos. Komprendé ke mi papia tur hende ku a kontra nos òf no kontra ke ke keda duda duda keda ku e loko nan. James hende kontra bo tin semper un preokupá ku hende. Kuater bia na nivel di bida ta. Ora tu hende hens ku un problema. Oke bon. Bon, bon. Ki boso pensamentu ta riba esei? Ki boso pensamentu ta met nos kala audi? Ki bo pensamentu ta por ehempel e siman ki bo mira kon un posishon di bo isla si ku asina mester enserá gobernashon di bo isla A wòrdu tumá pa un, bisa, un hulandes. Bon, masha mi por bisa esei. Mi mes tabata rato na e mesa di e notisia aki. I e ta bon pa un hende ku a sinta mas den mas den politica, manera Robby. E por bisa mas, pero ami sigur pasobra ta tin hende tin hende lokal. Awe te semi ta pone, ami ke puntra bo esaki. I tabata tin hende lokal kaba. Awor bo a komprende ke men esei ta un señal tambe ku ku si si bo mira bon tambe riba medianan sosial ora bo klek riba bandera di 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 Boneiru bandera Hulanda sali. Ke men di e lucha ku nos ta hibando aki ku James ta hibando ku nos tur den organisashon ta hibando ta un lucha ku pasobra aki poko tempu e kuminsá di e app ei e sistema aki poko tempu no tin e bandera di nos mas ni himno òf posishon primordial pa nos ku ta yu tera. Sí. Bo comprende? I, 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 ya, mi, mi ta contra di esai, pero masha mi bo bisa di dje, pasobra ta rato na e mesa i, I por ta Robby lo por elabora un tiki mas riba esai pero mi no ta di akuerdo ku neso. Bo por kue hende di afó bien grato tin kosnan ku tin pasa ku ora e ta hulandes por ta ta papia so mi sa ke lo sa hulandes papiamentu. No mi si sa ken sa. Bo por ke men kerato tin desishonnan ku wòrdu tumá. Bo ta bai completamente na holandes e ora ei. I un bek nos a bera hasi nos idioma. I mi tin miedu pa esei. Esei mi join e organisashon i esei ta un di e motibunan tambe ku mi a drenta politica i join e partido. Banda di e cannabis ku nos a bringa p'e, esaki tambe ta un di e kousanan pa e kousa ku James ta pa e. Pa kita nos e pais di. Riba lista di territorionan sin territorionan sin propiedad. Bai kai bai kon se bai protekshon, eh, un buen protekshon. I Nashonnan Uní. Si. Nashonnan Uní ta un organisashon hopi grandi. Tambe koko na protegá turtuga, tòg? Eksaktamente. Na protegá flamingo, papia idioma tur hende komprendé. Lora, na protegá lora. Si. Na proteha loro te con te con ahí. Awel tambe un cona de proteha. No, pesei mes, pesei, pesei mes no no sa, ta tur el con ahí bin Nacionnan Uní, paso na kai bo UNICEF, bo UNESCO, tur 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 con ahí. Ta ta tur con ahí bin, tur proteccion ahí bin fe Nacionnan Uní. Si bo exporta, manera ora mi bai Kòrsou ku Aruba, ma hopi amigunan a pidi mi trese un prikichi pa nan. Prikichi no ta proteha, pero pa bo hiba un prikichi pa nan, bo tin bai na instanshanan ku tin un permit di kon, so. Prikichi ta riba e lista ku un tratado ku ta CITES ta protegé esaki, ke men di bo mester permit pa eksport'é etsetera. Lor esei ta prohibí kompletamente, pero ta bira tempu pa protegé e bonerianonan. Sí, esei, esei e lista lo sòru p'e. Esei ta lista lo sòru p'e nan komo de e lista sòru spesialmente. Awor, un pregunta mas. No pregunta, den e mesun kuadro ei no, abo kere no. Ku bo yunan, bo yu òf bo nietunan, nan lo tin derecho di ta tin e funshon ei? Òf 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 esunnan, mi ta bisa esunnan ku a studia kaba, esunnan ku a studia kaba, ami tambe nan nan tur mester pará di la e porta ei, a bisa nan dikon nos por ta sinti riba, pero laga nan esunnan ku a studia ku por ta ei riba, mester no ta bisa nada, ami sa ku nan a papia algu, mi ntende, pero abo ta kere. Bo yunan, bo nietonan no ta nan mester por ocupa e puestonan riba e isla aki? Claro, esai ta lucha cu nos yubando no pa futuro di nos yunan, nos nietonan. Pasobra si nos sin hiba lucha aki, nan tin trabou, nan tin funcion. Y ya e ta cuminsa tambe na nos casnan pa educa nos yunan pa pa yega na tambe duna nan enseñansa, e ingredientenan. Pa ta pilarnan den nos komunidat, pa ki rato pa nan por tin un funshon tambe klave. Pasobra tin ora hopi biaha tene sa, si e yu tera mesun por. Tin hende ku por. Ta Pero kua nos mester skol, por kua buska. skol e señor a bai? A bai un skol, a pone na mars la bai skol o ta na Hulanda me ka men tos tos nos tur nos yunan ta bai bai siña na Hulanda, nos amigunan ta na Hulanda nan tambe bai siña. Exacto. Ta mesun skol nan a bai? Ami no sa profil di e señor. No, como e puntra anto? Si, pero ami a bisa francamente ku pa mi esei no ta importante tampoco. Mi a bisa ku ami ta parti di un gobierno na principio di mi carera politico ku riba tur solicitud tempo nos ta anti asi nos ta buta gewoon ku bo mester domina papiamento na holandes mi ta usa e palabra hoki en woord en geschrift ke nos por papia nos por skibie un na final te abou nos ta buta ku letter chikitu ku antianonan Tin preferencia. Anto di desendensia boneriano tin e prome opshon, despues nos a sigui p'e otronan, ku ta eigenlijk pa bis'é ora Kòrsou ku Aruba. Pasobra ta esei bo a bisa. So ariba ta ingles. Bon. Laat mi keda un ratu n'e funshon. E idioma ofisial den gobernashon ta hulandes i papiamentu. Nunka a pasa kesei. No por cambi'é tampoco. A tur dos. Tur dos. Esei ta nifica, si ami haña na bon wetadi, mi ke un pida kunuku ma, of mi ke entrega pida kunuku na gobierno, of un rooi a verstop, kiu kiku, ami kalke ciudadano efo, un un latinoamericano por ehempel, ku lo ta domina papiamentu sigur mihor Pero bo hulandes. bo comunica ku nan e papiamentu aki. Korekto, bo ta skibi un karta bo mand'é gobierno. Bo a dirigé e promé funshonario ku ta direkteur general ta un sekretaris, eilandsecretaris. E ta yega su dilanti. Awor la kai dilanti na nishi di e señor ki nada konta dje su nomber di e mi ta menshona su nomber tampoco pasobra un ta e persona. Tabatin di e situacion. Anto e por lesa ku ne tin manda e problema i roi ei pa ROB, anto e problema i tereno pa domein, e e e pasobra e tin traha un trayekto, e tin skibi un korigí pa e kana pa posiblemente yega na un solushon òf na un kontakto, whatever. Mi mi a trata ilusiá ilustrá e barera di idioma so. Mi no a mishi ku e señora su kapasidat ni nada, pasobra probablemente lo te a lag'i tei. Bon, esei ta problema di esunnan ku nombr'é. Mi a spera ku e tei, esei so falta. Bon, ta yega na un otro ehèmpel. Un reunion di bestuurscollege riba un djarason mainta nuebor a bebe koffie kiko hartstikke welkom kiu kiko kiu kiko lo presenta ken e ta e tres diputadonan ke gezaghebber ei Papiamento na papia. ta na hulandes nan tin bai reuni desde djawo. Si, ok, great. Ta na hulandes pasobra bo e besluitenlijst ke eseinan tur ta na hulandes un ta problema. Pero na komunikashon den papiamento normal. Ke nan ta hasi? Ke reunion dura sinku ora i ta muri nan ta muri lenga. Pasobra no e nan bai bisa mi, pasobra tin e makakunan tambe afó no, ku ta bisa mi ku nan ta pensa na hulandes. Makaku bo ta kompai. Ta na papiamentu nos tur a pensa. Anto nos ta tradusi masha lihe pa tur e otronan. No ta problema. Pero por fabor no bin ku koe kens dis. Pa bo satisfasé bo sklavitut mental ku bo Pa tin. defendé bo, pa defendé bo. Anto rato rato tira un gg meimei dje dis pa bo sa ku pasobra esei a zona mas sabí ke otronan. No ta ta gewoon un kompleho. Loke Bob Marley kanta ta e kadena ku a keda na bo seso. Aki te for bo pia ku bo pòls pero bo te na bo seso. Ta bo bo te no hende bo te pa bo. Anto bo no ke kit'é tampoko. Bon. A reuní na hulandes e ora mi ke bisa. Bon. Ora ku e sekretaris ki wòrdu invitá pa e presentá òf splika algu na Eilandsraad, e nuebe representante di pueblo nei na hulandes nan riba papia ku e sekretaris ei. Nan ta buska un tòlk be, kai sigur nan ta buska un tòlk. Wanneer lo papia be, kai sigur nan nan lo tin solushon kaba nan ta buska un tòlk. Loke Audrey puntra wor ei, den na Boneiru aki i despues Kòrsou ku Aruba, un ta tin niun hende Ku a solisitá ku ta ke un funshon asina ei? Mi ta kere bo sa. Bo ami no sa. Punta mi a puntra. Sigur mi no. Anto mi hopi kurioso i mi ke asta invitá un di e miembronan di di Eilandsraad. Nuevenan ta. Un so mi a puntra. Un so. Mi sa ken e ta. Pasa e pregunta. Korekto. Òf kisas ta pasó porfin Neraida Maria Gonzalez a bai, anto bo kin ta bai puntra nada. Pasobra ta esei ta e problema. Semper a keda riba e señor aki, riba e señor aki, riba e señor aki. Anto kisas ta pa motibunan politico. Anto hoki nos te sa ta cuanto tin. Anto mi ta kere despedi e secretaris aki, lo ta gezaghebber ta bira holandes. Tin un diputado makamba kaba, Nina de Neyer. Bo tende nomber. Fa dat a makamba e ta. Ah, e fam ke Si, bo ta tende, bo ta Den Heyer. Falta dos mas. Anto completamente gobernacion di Boneiru hunto cu representante di Reino a bira macambia. Anto er no cla. Er no cla, anto te direccion e nos ta. Te esaki ta e lazo directo cu Hulanda, te esaki ta e paspoort di igualdad, te esaki nos ta a busca. A teki. Esei ta nos realidad awe. Awe ta 27 di januari 2021. Anto den cuadro di bai bek riba e lista, mi ke duna Robbie cu Audrey un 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 ehempel y tambe oyentenan ehempel kico nifica ta riba e lista. Nifica cu posicionnan di bo pueblo, di bo gobierno ta pa e hendenan di e pueblo ei. Mi a duna un ehempel, ki mi a ripiti aki den, bo ta ripiti awe trobe pa nan komprende. Mi tin mas eksperensia pa un ku mi mes a eksperensiá na un isla chikitu manera Boneiru, tin ta tin diesinku mil hende biba dje, meskos ku Boneiru ke ta kopa un ta un 15.000. 15.000 hende ta biba riba dje, isla Anguilla, mi mes a wak, mi sa di otro isla tambe, mi a duna un ehempel, mi mes a wak ku mi bista. Mi ta tende kaminda ta tin un un nan a habri aña di lei ku henter e gobièrnu di isla ta einan. Aña parlamentario? Pa aña. No, e ta aña parlamentario, e ta aña di, como se aña di ley, ke men di nan den un corte di Caribe hunto. Ah, si. Si, den Caribbean Court of Justice, tur e tur isla nan a nan a start e aña mesun dia, nan a hacié via television, e e e e head judge tabata un camina, anto nan tur ta De sigui. Commonwealth. Si, nan nan tur tabata den nan sala di corte, ke men di gobierno ta aiden, tur e e. Hefenan di tur e servicionan manera di e isla. Directeurnan. Directeurnan cu tur hendenan di top. Huesnan. Tur hende ei den ta na de isla. Tur! Ta tin un señora colo cla, mi ka bisa nada blanco cu preto, pa nan come de robes. Ta tin un hende Ku Inglatera, pasobra nan a kai bou Inglatera. Si nan den Commonwealth. Commonwealth. No, no, esun a kai riba e lista. Caricom. No, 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 no. Ah. No, nan ta independiente no. Ah. Ta isla gewoon, isla independiente. Nan mes ku nos ke bai riba e lista, nan tambe riba e lista. Nan ta independiente, nan tin nan, nan ta luchando pa nan propio gobernashon, pero mi ke splika. Tur hendenan aiden ta hende di isla. A goberná e isla. Lokal. Lokal. E hues ta un hende lokal, hende koló, mi a bisa hende koló pasobra hende lokal hende koló tur ta. Mi ke bisa mi wak ke mandi un hende na tin ku no ta di e isla ku tabata e gobernadó ku Inglatera apuntá. Ke So mandi. Anguilla no ta independiente? No, Anguilla no independiente, ta gewoon ta riba e lista nan ta nan nan wòrdu loke nan bisa nan wòrdu nan pueblo wòrdu protehá pa nan hendenan tin e funshonnan. Pa nan hendenan ta hues. Reserva pa nan. Sí, no. Nan hendenan ta na hues, nan hendenan ta direktor, nan hendenan ta tur kos. Ki mishi sekretario di un isla por ta un hende di un otro lugá di Hulanda? Imposibel. Oh, ya. Entonces mi a splika e koki ta un kos, mas bo ta studi'é, mas bo a komprendé dikon e koki ta algu. No, e hopi serio. E hopi serio. No, mas bueno pa pensa, pa ke pa politikanonan sa papia arbitrario? No. Nos a pone den sentido di kiko nifiká. E último sekretaris di desendensia hulandes ta Wouters. Mi ta mucha. Fe ten defuntu mi tata naki. Ta kuenti 60 aña pasá tabata e último sekretaris ku no tabata yu tera. Nos a draai baloshi bek, Robbie? Ami, ami, ami ta un ko hopi tristu paso mi por bay mi prepara p'e pero mi por menciona tur e secretarisnan cu a bin bay y tur tabata gewoon sea nan ta Boneriano cien por ciento of nan mayornan ta Boneriano nace na Aruba por ehempel Frits Goedendag ta uno Amador Muller Rubiano anto asina bo ta mira cu en todo caso nan ta compronde nos cultura nan tabata papia idioma Mi no sa ku esaki ta un adelanto. Mi ta kere ta un pagina sumamente skur i mi ta kere ku gobièrnu tin ku splika, Eilandsraad tin ku splika i nos ta pendiente kinan bo wak ki te pasa. Bon. Robbie danki. Audi danki. Placer. Pa pasa komisa pa tabata ta runda ku nos i tambe pa yuda kompartí nos trayektoria i asina nos a yega na final di un programa. Nos lo sigui bien bèk den futuro. I ku Robbie ku FSP bo stay nos stay. Bon, sintonisa nos djabièrnè awor 5 or pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chau chau. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor.